А, нахуй. Ne bolıp ketti, jigitler? A, boldı, boldı, boldı. Чё там, jeke, bárshege assalawma áleykum. A, boldı, boldı. Tak. Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Amansızlar ma? Чё там, ózgerip ketti ǵoy ana. Tak, настройка. Gaz, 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 gaz. Xosh keldińler, qalaysızlar, amansızlar ma? Eba. Eba, нахуй. Tak. Tak. Menimshe, mınaw jaqsı shıǵar. Tak, boldı, jigitler. Чё там? Ne bolıp ketti, túsinbey qaldıq pa? Qalaysızlar, amansızlar ma? Tak, assalawma áleykum. Jaqsı. Wa áleykum assalam. Ekspert PUBG. Jaqsı. Assalawma áleykum. Всем. Jaqsı. Assalawma áleykum. Братан, stream kórmeydi. Raxmet. Чё там, waqıt degen ótip kete beredi, bilmeymen, stream basalatuǵın waqıt, jigitler. Чё там? Легенда сила, да, легенда сила. Assalawma áleykum, stream kórmeydi. Raxmet, jigitler. Чё там? Jıynalıp qalayıq qáne, birge jıynalıp jarıp jibereyik qáne streamdi. Xosh keldińler ma? Qalaysızlar, ózińiz jaqsısızlar ma? Sharshap qalmay. Mınaw, mınaw. Как? Tak, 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 tak. Давайте, давайте, jigitler, layk basıp jibereyik. Házirde сразу ID parol taslap beremen. Tak, kettik pe? Prak bola ma? Da, prak boladı ǵoy, jigitler. Sol ushın ǵoy. Sizler aktiv bolsańızlar, jigitler, sizlerge podarok tayın. 2700 bolsaq, сразу ERP qoyıladı, jigitler. Bilesizler ǵoy. Давайте, búgin 2700 bolıp keteyik, jigitler. Давайте, давайте, 11 layk. Qáne, jigitler. Házirden, давайте, 50 layk qıla almaymız ǵoy, da? Qıla alamız ba? Stream basınan. Sizlerge usınıs, jigitler. Tak, qorqıp ketpeń, ya. Sizlerge usınıs qoy. Házirde sizler jarıp taslasańızlar, jigitler, как Kazanbas sizler menen birge oynaydı. И bolmasa sizler menen общаться qıladı birge. Давайте. Qalayda streamge keledi? A, telefonda kórshi. Telefonda. Kimde? Tak, jigitler, давайте, давайте. Qollap keteyik. Давайте. Neshe? Házirge, qáne, 20 ǵa jibereyik, jigitler. Сразу prak ashılıp, prak baslap jibereyik, ya. 20 menen baslay bereyik, kettik. 12 layk boldı, jigitler. Házirde azan menen tezirek layk jıynap alsaq bar ǵoy. Сразу rekke shıǵıp ketemiz. Серьёзно, jigitler. Tak, tak, tak. Al, jigitler, ana mirovoy dawıslarǵa как aralasıp atqanımızdıń sebebi, jigitler, bul anday, давайте Titan Gamingge járdem bereyik degenimiz, jigitler. Bul уже kibersportqa, álemdegi kibersportqa aralastıq degenimiz, jigitler. Ishine kirdik degenimiz. Bizlerdiń de ornımız bar degeni, jigitler. Sizler de ornıńızdı bildirip qoyıp, давайте поддержка dep, jigitler, á? Sóytip otırıwıńız kereksizler. Ha, sol ǵoy, ana kanalǵa qayta-qayta taslanıp atqan video. Dawıs berip atırmız ǵoy da. Так, jigitler, что там? Men bastım, bes dawıs berdim, baǵana aytqanımnan сразу da, boldı. Awa, tórt qosıp jiberdim. Raxmet, jigitler, Abdu, qalay jaǵday? Strim kórmedik, Golden, sálem. Raxmet. Что там? Golden, Samandar, Joldas PUBG. Bul jerde VCF, что там, basım kópshiligi, ya? Taǵı kimler bar? Qaysı komanda, jigitler? Давайте. Что там, kim barsızlar, jigitler? Kim bar, kim bar, kim bar, kim bar, kim bar? Qáne? Men basımda от души, jigitler. Давайте, давайте, jigitler, что там? Amansızlar ma? Так. Qaraqalpaqstanlarda NKK da bar, молодец. Sizlerge, jigitler, ID parol aytaman, ya, сразу, ya, házir kelem. Házirde kútip turıńlar. Так, jigitler. Dawıs qalay? Dawıs jaqsı ǵoy, da? Bárin bolǵap tursın. Ayırımları strim snayperlik qılıp ketedi. Так, jıynaldıq pa? Oy, biziń legendalar ketipti ǵoy. Давайте, 20 layk ótkizdim, от души. Qaraqalpaqstanlarda 10K son. 10K, 10K bolsa veb-kamera qosam, jigitler. Это, qazanbastan burın veb-kamera qosıp jiberemiz. Ya, Atamurzaev Dosjanbek. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Hayt, Baharman, jaqsı, bar bol, Farik. Так. От души, assalawma áleykum. Aha, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Xosh kelipsizler, Qaraqalpaqstanlarda, Qaraqalpaqstan, Ernazar Aymanov, Farik, qalay? Jaqsı, shúkir, Alla, amansızlar ma, jigitler? Xosh keldińler. Так, Ernazar Aymanov. Да, chattı bir ózi-aq toltırıp taslaydı, sol. Молодец. Raxmet, jigitler. Qaraqalpaqstan ushın ǵoy. Erlan PUBG. Awa, tórt qosıp jiberdim, от души. Давайте, давайте, jigitler, что там, xosh keldińler. Qaraqalpaqstan, сила dep jibereyik, qáne. 30 layk qılıp jibereyik, jigitler. 26 layk. Easy, kettik. Давайте, давайте, jigitler. Kettik. Ayırıp jibereyik, qáne. Bizde hám bar ǵoy kibersport. Давайте ornımızdı kórseteyik. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, jigitler. Bársheńizge вообще. Assalawma áleykum. Xosh kelipsizler. Qaptaldaǵı reakciya paydası bar ma, brat? Qaptaldaǵı reakciya? Qalay sonda, jigitler? Qaysı qaptaldaǵı? Men keldim da, bilem, jigitler, от души. Chattı toltırıp taslaysızlar ǵoy. Xiyar sıyla, da, xiyar da sıyla, Jupargúl Qalibekova. Ulıǵbek, assalawma áleykum. Oy, balalar kóp eken ǵoy. Давайте, ornıńızdı bildiriń, qáne, jigitler. Qáne, kim bar? Qansha adambız? Давайте, chatta, jigitler. Ornımızdı toltırıp, toltırıp taslayıq. Давайте, sizler qansha aktiv bolsańızlar, hár qanday da birewlerdiń, jigitler, strimin alıp qoyamız. Da? И sizler aktiv bolsańızlar, Titan, и Titan сразу keledi, jigitler, sizler ushın. Sizler ushın keledi, jigitler, Titan Gaming. Давайте, ornımızdı kórseteyik, 30, давайте, 40, kettik, jigitler. Easy, молодец, от души. Давайте, jigitler, layk. Ózimizdiki ǵoy, biraq, jigitler, ózimizdiń ne ǵoy? Skoro, qáleseńizler turnir, jigitler. Toltırıp taslayıq, davayte, da, jigitler, qaraqalpaqsha adam, jigitler, ózimiz ház etip, ózimizdiń strimde ózimiz toltırıp, toltırıp taslap, ház etip dem almaysızlar ma? Ya, dep, á, da, jigitler, baǵana, именно, sizlerdi gúzetip shıqtım ma, именно, endi. Dep, endi hámme 12-lar, именно, bizge druzya taslaǵan ǵoy. Bárin xabarlap qoyıppan, jigitler. Baǵana bárin kórip shıqtım, obedte как kirdim. Barlıǵıńızdıń neńizdi kórip shıqtım. Oyınlarıńızdı, KD-larıńızdı, как, ne ǵoy, dolya deydi ǵoy, jigitler. Sonday nelerińizdi kórip shıqtım. Eń oynay almaydı degendey, jigitler, eń aqırında, eń slabıylaw degen igrokımızdıń ózi 3,5 bolıp atırıptı ǵoy, KD. Ё-моё, jigitler. Именно, pragımızda oynap júrgen qaraqalpaq igrokları bar ǵoy. Jigitler, qaraqalpaq, da, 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 reakciya bul paydası bolsa kerek. Kóriń. Mınaw reakciya deydi ǵoy da. Jigitler, baǵana kórdim. Eń oynay almaydı degenińiz, birewińiz, jigitler, oynay almaydı, oynay almaydı-aw dep, slabıylaw dep kórgenimizdiń ózi 3,5. Qalǵanlarıńız sizge 5, 6 bolıp otır ǵoy, jigitler, KD-larıńız. Ё-моё. Aytıwır da keshe Titan Gaming menen tireskenińiz de bar eken, jigitler. Вообще так, da, normal nátiyje bar, ya. Bayaǵıda 5 degen KD, jigitler, joq edi, rası bar ǵoy. 4 bolatın edi, 3 bolatın edi. Házir 6 da júr ǵoy, 6 degen barshılıq eken, bar ǵoy. 5, 6, 5, 6. Вообще так, endi tolıqlay kórmedim. Hár jerden, hár jerden kórip shıqtım, jigitler. Kópshiligin kórdim. KD-ları 5, 6 bolıp atır, jigitler. Именно sizlerge kórseteyin be házir? Так, Cezanı bilesizler. И так, Ceza onısız-aq KD-sı нормальный. Ózimizdiń igroklar. Dım endi Cezanı kórsettim, Ceza, jigitler. Aldınan нормальный degenińiz benen, sizlerge basqa da igroklarımdı kórsem. Mına KD. 5,66. Нормальный emes pe? Это как, ele KD-sı 10 degen igroklarım shıǵadı, jigitler. Давайте, 40, 50, jigitler. Давайте, 50 qılıp jibereyik, a? 50 qılıp baslap jibereyik, qáne. Это нормальный результат bar. Это házirde KD и basqasına qarap kórsek boladı, jigitler. Да, именно kimdi kórseń, jigitler. Mine, jigitler. 4,52. Úsh oyınnıń birewinde top 1, обязательно, да? Biraq ta, именно oynap júrgen igroklarımız, eń slabıylaw degenimiz 3,5 bolıp atır ǵoy, jigitler. Давай, давай, men jazaman, давай, taqırıp basla, давайте, да. Layk, podpiska basıp qoyǵanlar. Sonday bolıp qoyayıq, awmin, да, jigitler. Men de qosılaman. Как я начал, брат, senator. Senator ne isteyshi dep qoyıńızshı. Basqa zat joq, basqa birew. Именно. Kazanba senatorlar kire me, брат? A, sizler aktiv bolsańızlar, именно men sizlerge, jigitler, shaqırıp beremen. Parikti kór, Parik. Barlıǵı bar, jigitler, barlıǵı. Igroklarımız mine ǵoy. Bul именно mende ǵoy. Именно biz benen druzya taslap, bizler menen oynaydı ǵoy. Igroklarımız KD degen oyboy, jigitler. Вообще так, именно sizlerge, sizler hám tanıytın igroklardı kórsetkim kelip tur. Qayaqta edi baǵana degen, portal igrok kórip tur edi. Mına, jigitler, qarań. Farik, jigitler. 5,79 KD degen. Ё-моё. Kórdińler ma? Ózimizdiń pragta oynap júrgen jigitler. Máselen, házirde klanǵa именно KD-sı 4 bolsa alamız deysizler ǵoy. Не только KD. 4, barlıǵı 4 ǵoy bizlerde, igroklarımızdıń. Máselen, mınaw jigitler. Mına birinshi turǵan igroktıń ózin kóremiz, jigitler, qarań. Legenda top. KD 5,36, jigitler. Kórdińler ma? Házir biz kiremen da, kiredi, jigitler. Joqarıda. Mine ǵoy. Ózimizdiń igroklar, ózimizdiń pragta oynap júrgen igroklar. Nege bot, nege, jigitler, nege isenbeysizler? Iseniwge boladı, jigitler. Ózimizdiń kiber igroklar barlıǵı, mine. 5,36 и oyınlarına qarań, jigitler. Adaspasam, bul da VC Sport, jigitler. Как? Mine, matchtı qarań, jigitler. Birinshi orın, ekinshi orın, 12, 11 kill. Как? 9, как? 10. 18, jigitler, mına jaqta killdi qarań. 2, как, 12, 11, 10, 8, 9 kill degenler, jigitler. Tórt matchtıń birewinde top. Ещё 5 te 36 KD. Ё-моё, ya. Aytıp otırman ǵoy, jigitler, biziń KD 4 te 3, 4 te 3 ǵoy, bro. Da. Eń oynay almaydı degen igrogımızdıń ózi 3,5, jigitler, pragta. Как? Házirde jaqsı nátiyje bul, jigitler. 5-6 bolıp atırıptı KDlardıń bári. Máselen, mine. Jigitler, taǵı bir igrokqa kirip kettim. 4 te 73 KD. Это нормально. Qálegen igrokqa kirip atırman, jigitler, men tek. Именно mına pragımızda oynaǵan. Mine, jigitler, taǵı birewine kiremen. NKK, NKK deydi. Kóreyik qáne. Oy, o, mumiya. Так. Чё там? Kórsetpeydi, á? Mına aldınǵı sezon, jigitler. Как? Házirgi sezon что-то oynamaǵan ba? Как? Kimdi kórseteyin, jigitler, kimdi kórseteyin? Как, Erke. Да, это нормально. KD degen ashıp turǵan igroklarımızda. Yoq, balıq. Koreya, Yaponiya oynap atır ma? Hámme sabaǵa da, jigitler. Yaq, Koreya, Yaponiya oynap atqan bolsa, qalay sizler menen pragta oynap atır, jigitler? Onday zat joq, onday zat qaldı. Koreya, Yaponiya degen zatlar. Как? Mine, jigitler, jáne igrokqa, именно ózimizde pragta oynap júrgen igroklarǵa kirdim, 4 te 82. Как? Kórip júrsizler ǵoy, igroklardıń bári KDsı, jigitler, 4, 5, 6. Eń slabilo degeni, jigitler, 3,5. Eń endi sál tómenirek degeni. Ya. Amerika oynap júr jańaǵı jigitler da. Qaysısı Amerika oynap júr, jigitler? Hesh qanday. Hesh kim aparıp atqan joq. Da, hesh kim ayırıp atqan joq, jigitler. Просто так, ózimizdiń igroklar barlıǵı нормальный rezultat kórsete aladı. Isensek boladı degen, jigitler. Давайте. Чё там, usı jerdemiz be? Давайте, 50 kettik, jigitler, 50 layk qılayıq, сразу kete beremiz, ya? Давайте, давайте, jigitler, ey, qaraqalpaq sıyla, давайте, toltırıp taslayıq, ózimizdiki ǵoy. Boladı, kóz tiymesin, da, jigitler, ózimizdiki. Ele bar, ele qayda, jigitler, óz isimizdi ele isleymiz, давно isleymiz. E, sóytip, KDs ele onlarım shıǵadı. Aramızda bar ǵoy, jigitler, ele men kórmeptim. Ridba, sen Evropada turıp kóre almaysań Koreyanı. Aw. Ridba, sen, endi kimdi kórdim men? Seni de kórdim, basqasın da kórdim. Hámmesin kóre alaman ǵoy, jigitler. Как, barlıǵın kórdim ǵoy. Máselen, mine, именно Ceza, jigitler, Ceza Evropa ma, global oynap júr ba? Mında ma? Qalay endi mınaw? Endi Evropa emes pe mınaw, jigitler? Как? Bári zat kórip turıppın ǵoy. Onday zat joq. Давайте, давайте, jigitler, 50. Давайте, 60 kettik. KDnı kóre almaysıń. Al, KDnı kórip turıppın ǵoy, jigitler. Hámme maǵan kirip, olay bolmaydı, jigitler, olay. Именно pragımız aktiv bolsa, и sonday boladı. Aziktegi KDsın kóriń, брат, пожалуйста. Onı haqqında ma, jigitler, Azikti? Как, sizlerge qáleseńizler, mına turnirde oynaǵan eń jaqsı, hár komandanıń eń jaqsı igroklarınan чувствительность tawıp beremen, jigitler. Erteńge shekem. Отвечаю. Qaraqalpaqta awızbirshilik joq pa ne? Qaraqalpaqshılıqta endi awızbirshilik bolǵannan keyin otırmız ǵoy, jigitler. Usı jerge deyin jetip keldik ǵoy. Jetedi. Qaraqalpaqshılıqta anda awızbirshilik joq emes. Qaraqalpaqstanda xalıq az, jigitler. Sol ushın awızbirshilik zor. Давайте, 60 qılayıq, jigitler. Kettik pe? Enkes layk qanı. Enkes qayaqtasızlar, Enkes. Давайте. Jigitler, давайте, давайте, Qaraqalpaqstan armiyasınıń kúshin kórsetip jibereyik qáne. Qaraqalpaqstan kiber armiyası bar ǵoy. Mine ǵoy, sizler ǵoy, jigitler, sol armiya. Давайте, kettik. Layklardı gúmbirletip jibereyik. Men sizlerge isenemen, jigitler. Давайте. Ya, futbollar. Как? Давайте, 60 kettik. 70. Брат, 60 qoy. Yaq, 60 jetedi, jigitler. Aktiv kúshli ǵoy bizlerde. Да, aktiv ta kúshli. Bir-birimizge isenip, bir-birimizge поддержка beremiz. Именно sizlerde, jigitler. Sizlerge isenbegenimde baslamaytın edim ǵoy. Aqırına shekem barıwıma da, jigitler, kózim jetedi. Это поддержка нормальная. Чё там házir просто так igroklarımız, birewler oqıwda, birewler jumısta, как, birewler ekzamen tapsırıp atırıptı. Erteń, как, 10-15 kúnnen keyin ház etip, до конца hámme kiredi. Otırıwǵa kiretin slot taba almay qalasızlar, jigitler. Sol ushın házir de kirip-kirip oynap alıńlar. Erteń hámmesi bosaydı, ekzamen, bárinen dem alıs beriledi, bilesizler, kanikulǵa shıǵadı. И sodan keyin má oynap atqan shıǵarsızlar, jigitler. Házir de mektepte, basqa jaqlarda ekzamen bolıp atqan shıǵar. Sonıń tayarlıǵı bar. Universitet tayarlaǵan, soń ban bere me YouTube? Yaq. Ban bermeydi. Degen menen ol, jigitler, bizde de húrmet qoy, sol ne qılamız sol kúni. Так, qaraqalpaqsha, jigitler, mentalitet ǵoy. Ya, qaraqalpaqta awızbirshilik zor. Давайте, kettik. 57. Давайте, 60. Jigitler, úsh dana. Kim basadı qáne? Kún ısıp ketti-aw, ya? Telefonda ısıp ketti. Qattı shıǵar. Ya, jigitler, telefonlarıńız ısıp ketip atır pa? Так, ısıp ketpeydi. Layk basıp, komment jazıp, давайте, bir-birińizdi qollap otırsańızlar. Да, aktiv ele kúsheyedi. Azǵana sabır etemiz. Да, men házir oqıwda. Да, jigitler, давайте. Давайте, давайте, jigitler. Ay, 58, kettik. 60. 10-klass kayf pa, без экзамен? Qayaqqa kayf, jigitler? Чё там? Onday zatlar bar ma? Чё там, чё там, jigitler, давайте, давайте. Давайте, 70, jigitler, 70 qılıp jibereyik qáne. Sizlerdiń qollarıńızdan keledi ǵoy, jigitler. Qaraqalpaq sıyla dep jibereyik qáne. Qaraqalpaqstan kiber armiyasın kóterip jibereyik, jigitler. Давайте, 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 jigitler. Sizler aktiv bolsańızlar, именно Kazanbas, jigitler, sizler menen oynaydı bir matchta. Давайте, давайте, поддержка kórsetiw kerek, jigitler. Давайте. 70 qılıp jibereyik qáne. Men sizlerge isenemen, jigitler. Давайте. 70 degen изи ǵoy, jigitler. Otırıpsızlar ǵoy, barlıǵıńız aktivsizler ǵoy. Birinshi starttan baslap ne qılıp jibereyik, и потом до конца oynaymız ǵoy. Bootcamp, отвечаю, jigitler. Bootcamp, 8-ge 8, 4-ke 4. Uyıqlap qalǵan kót, jigitler. Давайте. Sosın ketip baratırman ǵoy da. Qayaqqa ketip baratırsań? A, ekzamen joq pa? Da, 8-maydan keyin bizler beten, mende kórinbeydi da. Bro, kettik, az ketemiz, jigitler. Delord, azǵantay da, azǵantay, jigitler. Sabır tileymen. Axa. Qaraqalpaq, qaraqalpaq sala da, Dawıt Sedetov, Uluǵbek, Joldas PUBG, Tımırzaev Dastanbek, Koin, 18.9, Kayfarik, 25 minutta 60 layk, jaman emes, da, jigitler, 25 minutta 60 layk jıynadıńlar. Давайте, búgin jandırıp taslayıq, jigitler, búgin basqasha strim bolsın. Barlıǵı sizlerdiń qollawlarıńız arqasında, jigitler, basqasha boladı strim. Давайте, давайте, jigitler. Чё там? 60 ǵoy, jigitler. Давайте, Ritba atıń kim? Ritba, именно sizlerge прививка aytam, fishka aytam, jigitler. Ya, Qarekeń usı balaǵa. Basıń podpiska, da. Давайте. Raxmet, raxmet, jigitler. Atımdı aytam, jigitler. Fishkasın aytıp beremen, jigitler, sizlerge. Meniń atımnıń fishkasın aytıp beremen. Meniń atım sonday dúzilgen. Sizlerge fishka aytıp beremen, jigitler. Чё там, jigitler? Bes. Tak. IDdi aytıp qoyayın dedim ǵoy. Tak, полностью jaylastım, jigitler. Bul до конца barlıǵı úzliksiz boladı. Ras atıń kim? Bárin aytaman, jigitler. Ritba, Ritba emes pe? Yaq, Ritba. Ritba, как laqap qoy endi, как strimde boladı ǵoy, jigitler. Barlıǵı jasırılǵan, ele 10K bolmaǵansha hesh zatımdı aytpayman, jigitler. Hesh qanday maǵlıwmatımdı aytpayman. Biraq arqayın sene berseńizler boladı, jigitler. Именно soqqan ne aldama, hesh kimdi aldaǵan joqpan. Sizler поддержка qıldıńlar, usı jerge shekem jetip kele aldıq. Давайте, tazadan kelgenler kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya, sizler inglis tilinde, именно inglis tilinde Extraction Game dep ashtıq. Rekomendaciya shıǵıwımız ushın. Tak, YouTube bizlerge erterek поддержка beriw ushın. Как monetizaciyada sonıń arqasında ashtıq dep oylayman. Hámmeden burın basqalar endi ashıp atır ǵoy 100Kda. Bizler degen 2K menen ashıp tasladıq ǵoy, jigitler. Áli 4 minut bar mende startqa. Tak, jigitler, давайте, давайте. Как? Tak, jigitler, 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 jigitler. Давайте, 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 jigitler. Tak. 65, 70 bolıw, sottan, jigitler, 70. Давайте, 2700 подписчик RP oynatıladı. Da, hár 100 aǵayin kóbeygenimizde RP oynatıladı, jigitler, sizler ushın. Jigitler, hár nede sonday nemiz bar bizde de. Hár 100 aǵayin kóbeygenimizde. Tak, házir, jigitler. Tak. Bratan, ne bul, ne bul? Mende turnir bolıp atır ǵoy, brat. Mende turnir bolıp atır, úlgermeymen ǵoy. Давайте, давайте, jigitler. Как? Так, так, так. Как? Так, jigitler, boldı, boldı, saz. Это как, házir qaytadan ashaman, ya? Именно. Qazanbas penen общение bolıp qaldı, jigitler. Общение, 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 сообщение bolıp qaldı, jigitler. Давайте, házirde сразу aldılarıńızda сразу ID parol menen kelem. Waqıt jibermeymiz, ya? От души raxmet, jigitler, поддержка ushın. Просто так, именно hár qanday úzilisler bolıp qalsa, именно sizler ushın bir zat islep atqan bolamız, jigitler. Hesh qanday sizlerdi kúttirip qoyıw niyetimiz joq, jigitler. Qazaq balalar, raxmet. Да, jigitler, давайте. Sen, привет, strimge sátlilik, raxmet, jigitler. Boldı, boldı, jigitler, saǵındıq pa? Boldı, boldı, от души. Boldı, boldı. Да, turnir oynap atır, jigitler. Просто так. Brat, komment qılıp turmasańız, tek prak penen qaraqalpaq tanıtıw qıyın. Brat, kontent qılıp turmasańız. Endi mına kontent ǵoy, jigitler. Hár kimniń jolı basqa. Именно bizler usı sizlerdi oyınıńız, именно kibersport óz ústimizde isley beremiz, jigitler. Это нормальный barlıǵı. Semeydi, semeydi, jigitler, bizge kibersport, это как прикол emes, jigitler. Bizge kibersport, это Titan Gaming sıyaqlı, jigitler, ózimizge кумир qıla alatınday kibersportsmenler jaqın alıwımız kerek, jigitler. Как házirde blokqa keteyin dep tursın, EA degen игрок. Bizler ótirik aytıp atqan joqpız, именно Titan Gaming házirde keyingi после turnir, jigitler, turnirden keyin sizler menen общение qıladı, sizler menen именно men menen birge turıp, sizler menen sóylesedi, jigitler. Давайте, ya. Sizlerge, sizler tuwralı bir zatlar aytadı, jigitler. Давайте. Házirde men sizlerge как максимально 30 sekundta qaytıp kelemen, jigitler. Давайте, boldı. Házir. jigitler, boldı. ID parol joqarıda turıptı, kórdińler ǵoy. 607 59 47. Aytqan sózimizde turamız, jigitler, от души. Давайте, поддержкада bolǵan bárshege raxmet, jigitler. Titan qazan, da, qazanbas, jaqında qosılamız bizler. New clan, брат. Boldı, kele beriń, jigitler. Kewlimizge. Titanǵa голос kómek berińdershi. Oy, Titanǵa, jigitler, до конца berip atırmız bizler. Titanǵa bermey kimge beremiz dawıs, jigitler? Как, biraq birinshi match. Birinshi match. Erangel. Start. Erangel. Давайте, jigitler. ID. 600, 600, 600, 607, 59, 47. Давайте, trenirovka etiń, jigitler. Давайте, tayarlanıńlar. Start. Как? 22, 25. Давайте, kirip úlgerińler, ya. Tolsa kete beremiz. ID qanday, kirip kóreyik. Da, ID joqarıda turıp edi. Sodan da erte kirip kórip, kirseńizler boladı. Bizlerde, biraq birinshi match, Erangel, ID 607 59 47. Parol 1, start 22 25. Давайте, bárshege áwmet, jigitler. Raxmet, поддержкада bolǵan, layk basıp qollap atqan bárshege raxmet. Júrektesizler, jigitler. Otsızlar, ot. Так, именно Telegramǵa keshirek taslanadı, jigitler, ya. Как? Ne desem boladı? Sizler поддержкада otırǵan jigitler. Давайте, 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 jigitler, давайте. Kiriń, kiriń, qáne. Sulıw, sulıw oyınlar kórsin, qáne. Давайте. Так, именно sizlerge, jigitler, YouTube bul sizlerge fishka, komandańız benen ornalasıp alıwǵa júdá jaqsı. Как, jáne, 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 jáne. Telegramǵa taslanadı. Просто так sál keshirek taslanadı da, jigitler. Sol ǵoy, kire almay qalıwıńız itimallıǵı júdá joqarı boladı. Komandańız benen вообще kire almay qalasızlar, jigitler. Sol ushın YouTube'da поддержка berip otırsańızlar, это как сразу dawam ettirip jiberemiz, baslap jiberemiz. 79 layk, júdá jaqsı, zor, jigitler. Давайте. Так, jigitler. Kiriń, kiriń, kiriń. Ha, waqıt, waqıt, strimge qoyayınshı. Как, strimge qoyıp úyrengensizler ǵoy. Скрин, это как? Altı. Нормально. Давайте kiriń. Ha, 34 игрок, jaqsı. Давайте лайк full, максимальный поддержка bolamız, jigitler. Qalay Ritba, qalay Ritba, strimge áwmet, yaqshı, raxmet. Kóp-kóp tilimiz hám kelmey qaldı. Qaraqalpaq PUBG, друзья, друзья, брат, друзья, брат, я Тюмень. Друзья alamız, jigitler, друзья taslań, bizler прямо как друзьямız, скоро, jigitler, bul tazadan ashılǵan kod и сразу, jigitler, qabıllaymız. Давайте, давайте, jigitler. Чё там, чё там, kórdińler me, jigitler? Давайте match basayıq, qáne. Это как, Titan Gaming qashan keletinin aytıp bermen, jigitler. Именно keshegidey ayaq astınan kelip qaladı, и sol gezde oynaysızlar. Bolmasa, как, jigitler, aytıp bermen hesh kimge. Qashan keletinin, именно ózim xabarım bar. Bunday jap taslamasańızlar. Ház etip kirgenler oynaydı buǵan. Спасибо, что поддерживаете наш Titan Gaming. Да, raxmet, тот самый. Sizlerge sátlilik, raxmet. Assalawma aleykum, aleykum assalam. Titan Gaming от души поддержкаlarımızǵa, bratlarımızǵa, jaqsı kóremiz olardı. Zek Yazo Kik. Nege Kik? Ay, salamat qabılda, brat. Ay, salamat. Так, друзья, taslasańızlar, qabıllaymız ǵoy. Ay, salamat. Mersi, Sala, úshewi de, jigitler. Mında сразу aytıp óttim ǵoy. Игрок, ne, házir сразу самец tasladı, сразу друзьяda júripti, jigitler. Qaraqalpaq bawırlar, aman bol. Raxmet, raxmet, тот самый. Usı jerdemiz ǵoy. Давайте, давайте, 68, 22, 22 ma? Как, 22, 25 te start. Minimum sizde tolıqlay 2 minut waqıt bar. 2 minut 8 sekund, 2 minut 7 sekundta. Jigitler, давайте, tezleteyik qáne. Waqtında baslanadı, bilesizler ǵoy. 24-slot, Shakir Dáwlet kek. Nege? Dáwlet, kirip ala beresiń. Qalay ol kek etem? Bolmaydı ol, kek etpeymen. Hesh kimdi kek etpeymen, jigitler. Hesh kimdi kek etpeymen. Aldılarıńızda otırıppan, hesh kim kek etilip atqan joq. Kórip tursızlar ǵoy. S4SG, bir qarap jiberiń, brat, 11-slot. Komanda kire almay atırıptı. Nege? Óziń donat akkaunt penen birge oynayıq. Óziń donat akkauntıń menen birge oynayıq. Bizimki, jigitler. Men basqa akkaunt oynap júrmen ǵoy. Koreyskiy akkaunt ǵoy sizler ushın. Именно как созда, lobby создать etiletin akkaunt oynap júrmen, jigitler. 11-slot dey ma? 11 qayda? 11 mına jerde ǵoy, ya? Zekezo. Так, Zekezo. Именно S4S komandası tolıqlay kireshaq, kire almay atırıptı. Úsh igroktıń tegi birdey bolǵanda ǵana kek ete alaman, jigitler. Ústińizden jalbı kelgende ǵana. Bolmasa hesh qanday, hesh kimdi kek etpeymen, jigitler. Aldılarıńızda házir birinshi márte kek ettim. Zekezo, ещё keshirim sorayman. Assalawma aleykum, brat. Wa aleykum assalam, Nursultan PUBG. Давайте, jigitler, hal-awhal sorap otırayıq. Qáne, kim bar eken? Qanshelli, qansha kóp qara kóz bar eken, jigitler. Bizler menen birge ósip atqan eken, kim поддержкада eken, jigitler, bilip otırayıq, qáne. Давайте, tolıp tasayıq, qáne, kóbeyeyik ózlerimiz, jigitler. Давайте, aktiv bolıp. Давайте, házirde 85 layk. Easy, jigitler. Давайте, kettik. 100 layk, domalaq, domalaqlap taslayıq, qáne. Ket, ket, ket. Donat akkaunt penen birge oynayıq. Donat, donat akkaunt, jigitler. Bul meniki koreyskiy akkaunt. Sizlerge ещё jaqında kóp jańalıqlarım bar, jigitler. Ya, как, друзья, hesh kimdi mınanday, jigitler. Sen kir, sen kir, sen kir dep, как, hesh kimdi májbúrlep shaqırmayman, jigitler. Как, друзьяda adam kóp, kórip tursızlar. Házirde 79 igrok, 1 minut, jigitler. Boldı, kerek, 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 поддержкадамыз ǵoy, да, jigitler. Да, давайте, jigitler. Hesh qanday ózimizde, ózimizdiń chat, jigitler. Ózimizdiki, давайте, sizler arqayın смело jazıp otıra berińler. Да, Qaraqalpaqstandiki, jigitler. Sizler jazbasańızlar, kim jazadı, jigitler? Ózimizdiki ǵoy, basqa jaqta ne qasır? Ózimizdiń strim, ózimizdiń kibersport, jigitler. Hesh kimge aytısıp, ya bolmasa gáp satıp otırmaymız. Давайте, ózimiz, ózimiz pikir almasıp, óz ústimizde islep, ya, ósemiz. Давайте, kire almay atqanlar kiriń, ya. ID joqarıda alıp qoydı ǵoy, jigitler. Как sizlerge ID parol menen kire almay atqanlar, jigitler. Házir, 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 házir ID parol taǵı taslap beremen. Sizlerge 1 minut waqıt beremen, jigitler. 1 minut. Давайте, kiriń qáne. Как, ID paroldi taba almay atqanlar bar. Da, indemey otırmań, jigitler. ID parol qayaqta, biz kirejaqpız dep aytıńlar, jigitler. Это как, bul barlıǵı sizlerdiki. Давайте, давайте, kiriń qáne. Prak, yaǵnıy praktika, turnirge tayarlıq ushın, jigitler. Opıt alamız. Birinshi match, Erangel, ID 607 5947, parol 1, start 22:25. Давайте kiremiz. Kettik, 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 kettik. Salawma áleykum, aka, járdemińiz kerek edi. Muratbek Qutarganov, Qutarganov, qoy, bul familiyadan bilgen ekensiz. Ne járdem, alayım, ne járdem? Házir kelip alıp járdem soraytın adam bar. Strimge áwmet, raxmet, Nursultan PUBG, от души. Bir awız sózińiz ózi, jigitler, úlken bizlerge energiya ǵoy. Qollaw, jigitler, qollawlar ózi energiya menen kelip tur ǵoy bizlerdiń qollawlar. Igroklarımızǵa degen qollaw. От души, jigitler. Qaraqalpaqstan ushın ǵoy bári. Давайте, давайте, 87, jigitler. Kirip boldıńlar ma? Men baslayjaqpan, jigitler, baslayjaqpan. Давайте, давайте. Jigit, Titandı qollawǵa raxmet, от души, raxmet sizlerge, jigitler, от души qollaymız ǵoy. Titandı qollamay kimdi qollaymız? Ayan Sársenbaev. Qollap atırmız. До конца qollaymız. Ayan Sársenbaev, jigit, Titan. Boldı, boldı. Jigitler, давайте, házir match baslawımız kerek. Waqıt ketip atırıptı, ya. 90 igrok, jaqsı. Давайте, kettik. Bárshege áwmet. Bárshege áwmet, jigitler. Jandırıp, ot oyınlarıńızdı kórsetip jiberiń qáne. Давайте, давайте, jigitler, давайте. Так, давайте, давайте, jigitler, go, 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 top. Bárshege áwmet, jigitler. Это как, bul jaqta Так, jigitler, barlıǵı saz ba? Barlıǵı jaqsı. Так, качество. Это имба. Так, bárshege áwmet, jigitler. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Это házirde Kapi Gaming. От души. Jigitlerdi kórermenlerine, как qollawshılarına от души raxmet dedi. Macho, Aje, Stranger, Patriot Gaming ruwxlarına qarsı. Sala, Repo, Patriot Gaming hám de Kings Power. Stranger, Ajer, Macho. Repo, Sala. Repo. Давайте, давайте, Stranger. И потом Macho. Так, bizlerge fight bolatın jer kerek. Как? Qayaqta fight bolıp atırıptı? Severniyde qaraymız. Sebebi bizge fight kerek. Gruplarımız harma. Jaqsı, что там, ólip keldiń be? Давайте, jigitler, ólgenler ничего. Ózimiz igroklarımız qolayıq. Assalawma áleykum, Murat, qalay? Jaqsı, shúkir, qalay, amansızlar ma, jigitler? Давайте, chattı toltırıp otırayıq, ózimizdiki ǵoy. Ya, mıyaqta qaynap atır ǵoy dep, árekke shıǵarıp jiberedi, jigitler. Nisevke Sport, Furqan, Sheyx, Ereke, Jasik, RS, qarsılasları, Sigma, Riko, Ilham, Rayden, full squad и full squad. Da, qarsılasları, jigitler. Házirde VCP Sportta hár qaysısında bir killden общий tórt kill. Ice Siamat, Ice Siamattı kórsetip jiber. Boldı, jiber, kórsetip jiber. Házirde, что там, Ereke? Da, eki komandada noklar bar. RS-ten, yaǵnıy RS-ten eki nok. VCP Sport basım qılıw háreket. Как? Furxan. Eki nok bar RS-te. Qalay fight, qalay qarsılıq kórsetedi, kóremiz. Bul jaqta Riko. Furxan nok. Ilham. VCP Sportta. Давить ete me? Iya. Что там, erkekshe oyın, da? Nok. Kimnen? Sheyxtan. Sigma. Ya, Sigma nok. Rayden da nok. Ilham da nok. Endi Riko kóriw kerek. Akmat. Femida. Sigma. Tatarin. И bul jaqtan 1337 Batır. Bizde Riko. Это как qatıp qalǵan. Ping-pong, ping-pong. Otır, jigitler, так. Házirde Riko. 1337. Ereke. Sheyx. Furqan. Jasik. Давайте, висеп села, да, jigitler, seni. Да, ózińiz, давайте. Bizde, jigitler, mınanday ne bar? Kim óziniń komandasın qollap otırsa, yaǵnıy hár qanday da bir igrokımız, yaǵnıy hár qanday da bir kóriwshimiz qollap otırsa bir komanda. Это как sol komanda kóbinese top oynay alıp ketedi. Как почти 90% gezleri. Sonday bolǵan, jigitler, ras ol. Túrk emes. Давайте qollańız, jigitler, komandańızdı. MNKK, Uluǵbek, Kamka, Hajime, Ubaydulla. MKK eSport. Так. Так, ol Ózbekstan interneti. Adam, e, bayla. Так, 20. Americans. Да, bul jerde jigitler qáwipli komanda jıynalıp turıptı. Panda Gaming de bar. Gamka da bar. Hajime, Baydulla, Uluǵbek, Americans. Так. Multik. Erlan. Raxmetov. Bul jaqta qız bala igroklarımız bar. Farik, Palastin. Ay, Salamat и Farik. Al. Давайте, давайте, jigitler, layk basıwımız kerek, 100 qılıp taslawımız kerek, jigitler. Давайте, Qaraqalpaqstan ushın ǵoy bári. Давайте, birigeyik, jigitler. Ay, Salamat. Так, mashina, давайте. Aha. Alfa igroklar da bar, PCF bar, 13 bar, Hunterler bar, NFT bar, Kings Power bar, youtuberler bar. Как, bul jaqta VCF penen 1337, RS de bar. RS jallandı ma, kóremiz. Dáwlet ketip, да. Так, 1337 igroka. 1337 igroklardan jigitler qáwipli. Janıp turǵan igroklarımız edi. Давайте kóreyik qáne. Ol jerde kibersportsmen, VCF esportqa qarsı. Bir granat penen jigitler táǵdir hal sheshilip ketti ǵoy. Ómir sheshilip ketti ǵoy bul jerde. Давайте endi Ebu Uzbekov, 13 Mersi, Legenda, Legend GG, Legenda top, Legend GG, Dáwlet, Dáwlet nok. 15 komanda, 43 igrok. Да. Ózbekstanda esite beredi, bala internet penen. E, molod, molod, qashpasa. Diamondtı kórsem boladı. Ekinshi GG, FX Son tárepinen. Musulman, Zakoy, Fix Mix Twig, Ceza. Aha, Zakoy. Hunterler. Legenda top. 13 Sports. Miyarse. Hunterler. Jabayılarsha basıp keliwde. Tórt jaqtan. Так, sonda qarsılıq kórsetti degenmen. Basım bar. Full squadqa qarsı. Full squad. Mersi bar. Berdi. Ceza jalǵızlıq etti. Давайте, Zakoy, поддержка. И bul jaqta Kilometrden komanda igrok. Так, besinshi komanda. Zakoy. Да, full minus bolıp ketti. Házirde Hunterler. Kings Power 13. Да. Házirde jeńiske eristi bul komanda. Toǵız kill. Jaqsı. Hajime, ZV, 14 komanda, 30 igrok. Femida. Так. Komanda, 31 igrok. Femida. Давайте, давайте, Femida. Farik, ha, Palestin, Farik, salamat. Da bes kill. A, búgin aktiv zor ǵoy, da, jigitler. Búgin aktiv, a, aktiv zor ǵoy. Просто так, ózlerimizde jaman janlanıw kerek bolıp qaldı, jigitler. Sol ǵoy. Da janlandı. Давайте jıynalayıq dedim. Jıynaladı. A, именно jıynalatın waqıttı biledi igroklarımız. Qashan oyın zor bolatının, aktiv zor bolatının. Так. Qashan kimdi qollaw kerek ekenin bárin biledi igroklarımız. Búgin jıynalayıq, давайте birigeyik dedik. Jıynalıp tasladıq ǵoy. Как? Zeva. Давайте. Simpledan bes kill. Oy, janı az qaldı. Óytip asıǵıp qasha berip ne bar edi? Как, qayaqta fight? VCF esportta fight. Shay. Давайте, qayaqta bul shay? A, boldı, tawdaq. Sebastian, knock. 8, 10, 11 kill. Jaqsı. Давай, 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 давай. Házirgi matchta solo duolardıń jolı bolıp otırǵan sıyaqlı. 11 kill, jaqsı. Hi. Hi, hi, hello everyone. Following my channel. Kunal. She, VCF Esports. 11 kill. 17-komandaǵa qarsı. 19-komanda. Duo. Eki komandada. Falastin, Fari, Shayx, Furqan. Давайте, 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 jigitler. Ебать. Da, jigitler, 2700 aǵayin bolsaq bar ǵoy, kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar, ya. RP oynatılıp ketedi, jigitler, RP sizlerge. Давайте. Задержка qansha, jigitler? Задержка barshılıq pa? Ruslan PUBG. Ебать, как? Son, Berdaq, Uzbeki, Mersi, как? 11 kill. Jaqsı. Qarsı sıra. Multik Raxmetov, Erlan. Multik, давайте. Multik, multik. Tórt kill. Oo, qay jaqqa deyin ushıp ketti Erlan, jigitler, kórdińler me? Granatań báti menen ushtı ma, ya ana jerge minip turıp ushqanı ma? Eba. Qanat shıǵarıp ushqanday boldı ǵoy. Так, ayawsız qırǵın. Да, Ebu Uzbekov, PG, yaǵnıy Panda Gaming igrokı Erlan qanday texnikaları esabına nok. Bir plyus. Qıyın jaǵdayda. Mersi, это подарка boldı. Как bul jaqta Multik. Да. Panda Gaming, yaǵnıy 16-komanda da jaqsı oynap otır, biraq igroklar sanı az da. Ex, 15-komanda házirgi faytta hám jeńiske eristi. Ushıp ketti ǵoy da jigit ta. Legenda, top. Aha, чё там? Jaqsı qalay, jaqsı ma? Tońıp atqan joqsań ba? Shmyarsi, VCF Esport, Simple, American, RS Rico. NFT. Tak, tak, tak. NFT strike. 9 K bar, 15 K. Jáne. Kixfire Macho. Segiz kill. Berdi. Erikson, Ebu Uzbek, Mersi, NFT Strike, Kixfire, Ajer, Macho. Aha, давайте, давайте, давайте. 15, 22. Kishi komandalardan qattı fight bolıwı múmkin. И bul jaqta VCF Esport ta bar. Jilli oyın bolayın dep turıptı ǵoy. Чё там? Bul jaqta Simple keliwde. Чё там? Bul jaqta nelerge júrdiń, Simple? Óldiń. Maǵan óldiń. Ya, ar jaqta artıńda jáne bir komanda bar edi. Ey, alıp ketti. Furxan. Ya, keshikti Furxan. VCF Esport. Keyingi júris. Kóreyik qáne. FX Squad. Как, Macho, Furxan, Kings Power, VCF Esport. Da, endi shıqpasa kerek Furxan. Tórt kill. Jaqsı. Eba, уже faytta Berdaq jeńiske eristi. Al, keyingi Legenda top. Ne isteydi? Da, zonaǵa aqırın kirip barıwda. NFT Strike. Brat, keyingisin tiriletin qılıp qoysa. A, tiriletin da, jigitler. A, tiriletin qılıp qoyamız, Quday qálese. Jáne bola ma, brat? Da, jigitler, boladı. Давайте, sizler поддержкада bolsańızlar, tez-tezden boladı. Ya. Amerikan. Eba. Stranger, Ajel, Macho. Давайте, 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 давайте. Da, bul jerde Macho. Eskisi tórt komanda, toǵız komanda. FX One, qanday зажим. Вот, jigitler, давайте поддержкада alar, jigitler, давайте, kim поддержкада, давайте, Qaraqalpaqstan ushın kim turıp bere aladı? Давайте, qaysı komandalar, jigitler, bar? Ózińizdiń bar ekenińizdi bildirip qoyıń, jigitler. Strimde. Qurı oynay bersek, jigitler, bul publikten basqası bolmaydı, jigitler, давайте. Chattı toltırıp otırayıq. Ózimizdiki ǵoy bári. Opa. Tak, bul jaqta Lizo, bul jaqta Legenda top keliwde. Bul jaqta Sol, Aje, Stranger, Macho, Uzbek, Son, Berdaq, Mersi. Bul jaqta Legenda top. Basım ótkiziwge háreket. Jalǵız, Legenda top. Aha, bul jaqta Macho. Lizo. Давайте, давайте, jigitler, давайте. 198, jigitler, házirde. Liza, давайте, давайте, Liza. Ózińizden de oyın kóreyik, jigitler. Kóresizler, kóresizler, asıqpańlar. Это как házirgi men bir ózimdi oyınıma sizlerdiń barlıǵıńızdı qaratıp qoyǵanda, ornına 100 adamnıń oynaǵanı jaqsı. Ol gezde utamız ǵoy. Hár kimniń qolınan keletin zattı oynaǵan jaqsı, ещё, jigitler. Men bir ózimizge ne kerek emes. Men onı da ózim, jigitler. Ózimdi tana alaman. Как sizlerden kúshli emespen, jigitler. Это как sizler kúshlisizler. Ещё kúnde kúnge solsızlar. Quday qálese, biz sizlerdiń de oyındı kóresizler. Sátlik efirǵa, jasay bersin. Qaraqalpaq stream. YouTube. Chicago. Raxmet, jigitler. Eki komanda altı игрок. Úshke úsh, yaq, ekige tórt, jigitler. Ájel и Macho. Как zonada. Nok, Macho jalǵız. Full skvodqa qarsı gúresedi. Endi не тупица, только men. Aldına bardıń ǵoy. Aldına barıp qırıldıń ǵoy. Eba Uzbeki, Kings Bar, Berdaq, Mersi, Son. Ё-моё, 21 kill. Toqtaymız házirde. Usı komanda házirde top 1, jigitler. Так. Top 2-de Stranger, Ájel, Macho. Toǵız kill. Lizo bolsa top 3-te bir kill. Legenda top, Dáwlet, Legend, nol kill, top 4-te. Top 5-te bolsa Plux, Sapi, Amerikans, Qarekeń, nol kill. Besinshi orında, altınshı orında JTM игроклары. Nol kill, jetinshi orında UCF eSports, 12 kill. RS top 8-de, úsh kill, fullda, ZV игроклары bar, altı, top 9-da, Evil, Alfa, RD, Alfa, top 11, 10-da, nol, Murdik, top 11-de, tórt kill, Fari, Ice, NKS, KR, Fari, bes kill, top 12-de, top 13-te bolsa NKK, KR, Kamka, NKK. Tórt kill, King 1, JP, Matian, Femida, Delta, bir kill, 14-te, 15-orında Hunterler, bes kill, 16-orında Eldos, 13, 37. KK, 16-orında jigitler, nol kill. KS Esport, 17-de, bir kill. KR, NKS, eki kill, top 18-de. Unity, Uz, Ilxambek, как Unity, top 19-da, tórt kill. 05, Rolex, Kapi Gaming, dep, Beka, Fulakios, da? Nol kill, top 20-da. Top 21-de, top 21-de bolsa Jaka, Straf, UCF, Psix, Next Ilham, nol kill. 22-orında Patriot Gaming, bir kill. S4S, top 23-te, nol. S7 XS, Mırza Axmet, Shahzodbek, bir kill, top 24-te, top 25-te bolsa Quralbay, Admiral, nol kill. Uzbeki, Berdaq, Mersi, Son. 21 kill menen top 1. Jigitler, qutlıqlaymız. Ushıp kettiń ǵoy da, Erlan. Чё-то qalay ushtıń, túsinbey qaldıq. Так. Прикольный moment boldı ǵoy. Так, jigitler. 30 sekundta qaytıp kelemiz, ya? Kútip turıń. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиянı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńdar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńdar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basa salamız сразу. Boldı, sende de bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańdar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńdar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и tórt degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańdar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra osınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos sender bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul собıtie 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMWǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Так, jigitler, boldı ǵoy. Da, kórgenlerińizdey, jigitler, jańa kórdińler ǵoy. Soǵan túsinip alǵan bolsańızlar, давайте, sizler de islep jiberiń. Ya, Titan Gaming ózimizdiń, máselen, mına turǵan, именно ózimizdiń rayonlarımız, jigitler, uzaq bolıp kórinedi ǵoy. Biraq kibersportta Qazaqstanda mına turǵan jerde jap-jaqın bolıp kórinedi. Давайте bir-birimizge поддержка bolıp, kibersportta, jigitler, hámme eller bir-birine, musılman eller bir-birine, jigitler, поддержкада jaqın boladı. Это киберспорт dep qoyıptı, jigitler. Sonday gezde поддержка beredi. Qazaqstan bizge erteń поддержка beredi. Как ещё kibersportta ózimizdiń de jolımız ashılıp ketedi. Давайте, jigitler, házirge 110 layk qılıp keteyik. Чё там, biziń legendalar bar ma? Jigitler, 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 qayaqtasızlar? Biziń legendalar qayda? Давайте. Barmız ǵoy. Keldik ǵoy сразу. Aw, men basqa basıp kettim ǵoy. Как? Так, Telegram be, jigitler, bul. Так, как házir sizlerge. Mında ǵoy ózi. Как, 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 закрепить etip qoyayın Telegram kanalda, jigitler, kóp adam xabarı joq. Чё там, jigitler? Давайте. 110 qılıp jibereyik, 103 ǵoy, jigitler. Давайте. Ózimizdiki ǵoy, jigitler. Чё там? Neden qorqasızlar, neden úrkesizler, jigitler? Shorshımańlar deydi ǵoy. Давайте. Úrkpey, jigitler, ózimizdiki bári. Arqayın. Ósse, ózimiz kórsin, давайте, jigitler. Уже ózbekskiy, jigitler, стрим или контент уже отмена, ózimizdiki bar, ózimizdiki menen ósiwimiz kerek, jigitler. Давайте, kettik. Qaraqalpaqsha стрим, Qáleken kibersportsmenler menen birge. Это пранк, hár kúni oynaymız, jigitler. 103 layk. Давайте, 110 qılayıq. ID, parol, jigitler, сразу taslap beremiz, jigitler. Это как qollawımız kerek birinshi náwbette. Bolmasa, это publikten basqa, и просто так, просто так oyınnan basqa, jigitler, hesh bolmay qaladı. Это ózimizdi ózimiz qollap, это как basqa eller hám, ебать, mıyaqta qollap atırıptı ǵoy dep, jigitler. Odan keyin ósiw boladı, jigitler. Что там, jigitler, давайте. Layk basıwımız kerek. Mınaw 110, jigitler. 110 qılıwımız kerek. Так, какой-то, jigitler, qolımnan sanap bolatınday layk qoyıń, jigitler. Ne bolıp ketti mınaw? Ózimizdi ózimiz qollay almaymız ba? Давайте, jigitler. Kazanbas kiremen, brat. Kazanbas, jigitler. Sizler qollamasańızlar, hesh kim hám kelmeydi, jigitler. Серьёзно aytaman. Как sizler ózińizdi ózińiz qollawıńız kerek, jigitler. Ózimizdikin jarıp taslayıq qáne. И потом bári de keledi. Давайте, jigitler. Sizler поддержка alsańızlar, это barlıǵı, jigitler, sizler ushın keledi. Ózimizdikin kóterip alayıq, jigitler. Давайте, ne bolıp ketti mınaw? 110 layk, jigitler. Давайте, start bereyik qáne. 105, jigitler, ID qanday? ID aytılmaydı, jigitler. Sizler ózińizdi ózińiz qollamaydı ekensiz, ózińizdi ózińiz sıylamaydı ekensiz. Aytılmaydı ulıwma ID, jigitler. Как стрим давно óship ketedi házir, jigitler. Что там, ne bolıp ketti, jigitler? Давайте birigeyik, ózimizdiki ǵoy. Ózimizdiń chattı toltırıp taslamaymız ba? Давно birigeyik qáne, давно. Bootcamp, hámme zattı oynayıq, prakt degen, jigitler. До конца oynayıq. Это как ózimde, jigitler. Qarap, sizlerdiń oyınıńız, oyınlarıńız zor. Biraq это поддержка, ózimizge ózimiz поддержка beriwimiz kerek, jigitler. Sóytse jolımız ashıladı, jigitler. Давайте, 107, 110 qılayıq qáne. Bitta layk kerek, jigitler. Kontentimizdi kótermesek, bul qalay, jigitler? Qurı pablik bolıp qaladı ǵoy. Чё там, jigitler, 109. Чё там? Dalban bolsam, dalban bolıp alayın, jigitler. Как, layk baspasań, strim bolmaydı, jigitler. Серьёзно. Kazanbas, raxmetin aytıp jatır, qaraqalpaq bawırlar, от души raxmet. Да, jigitler, от души. Это как поддержкамыз ǵoy. Layk basıń, ne qıyını bar, jigitler? Давайте, какой-то sanawlı layk qoy. Давайте, 110, jigitler. Bir dana layk ushın óldik qoy qarlap. Давайте, kettik. Ебать, jigitler. Ne bolıp ketti? Ket, ket, давайте, jigitler. Bul otırısızlar ǵoy barlıǵıńız. Давайте, qollap keteyik ózimizdi. Mınanday otıratın bolsa, jigitler, qayaqtan boladı поддержка? Давайте. Ya, как, jigitler? Men de úsh akkaunt basım. Raxmet, jigitler, от души. Чё там, bolǵanıńız ba? Давайте, yaqshı. Как? Давайте, kettik. Sizlerge match, jigitler. 638 51 68. Давайте, kettik. Чё там? Bolmaydı eken, jigitler bar ǵoy. Так, давайте. Layk sorap alatın boldıq ǵoy, jigitler. Ekinshi match, jigitler. Qayda baramız, jigitler? Qayaqqa baramız? Sóytip otırsaq. Давайте, kettik. Sonday-aq jazdırmayıq, ya. Ele de aǵayinlarımız bar, endi keledi jumıstan, adam, как. ID 638 51 68. Давайте, kettik, jigitler. Давайте, kettik matchqa. Bárshege áwmet, jigitler. Давайте, tez-tez kireyik qáne. Tolıp qalsa, jigitler, men emes, ópkelemeń, ya. Не-не-не, голос за этот не даёшь, да? PUBG Mobile. Нет, пока, пока. Брат, я у всех поддержки прошу. Вот Узбекистан помогает, сам сенатор начал помогать. Каракалпакстан помогает. Вот у тебя прошу. Что надо делать, брат? Короче, вот зайди, братан, как можно зайти? Сейчас, сейчас. Выключу отсюда. Давайте, давайте, jigitler, tezletemiz, tezletemiz, tezletemiz. ID 23 20. Как? Салам, салам, салам. Короче, братан, тут, короче, жёсткая поддержка нужна казахам. Первый раз у всех поддержки прошу. Тут голосование нужно, брат. Голосование kerek bolıp tur, голос kerek bolıp tur qazaqlarǵa. Mına событие kórip tursıń ǵoy, oń jaqta событие. Событие basasız, потом кубок basasız. Sosın голосование PMWI All Stars 2023 basasıń. Tezletemiz, tezletemiz, jigitler, tezleteyik qáne. Bul jerde sol kuboktıń ishinde голосование PMWI All Stars dep turadı. Голосовать dep turadı. Kóreyik qáne, Qaraqalpaqstanda kim eń alda igroklar eken, jigitler. Давайте, kettik. Joq, joq, sol ishinen tańdaysań, ishinen tańdap. Ishinen tańdadıń ba? Уже. Смотри, братан, kubokqa bastıń ǵoy, ya, kubokqa? Да, да, bastım. Ishinde búytip turadı, голосование PMWI All Stars 2023 dep turadı. Kettik, kettik, biziń legendalar, otlar, давайте, kettik, tez, tez, tezleteyik qáne, 36 igrok, давайте. Как, waqtınan burın baslap jibereyik, jigitler. Sizlerge full, tolıǵı menen 6 minut sizlerde waqıt bar, jigitler. Давайте, layklardan gúmbirletip jibereyik. 114 layk, 150, сразу, jigitler, kettik. Axa, Afrikanıń ishinde T dep turadı, Titan dep turadı, T. Вот soǵan голос Давайте, давайте, jigitler, biziń ot qayda, biziń balalar qayda, janıp turǵan otlar qayda? Давайте, kettik. 116 layk. Easy, jigitler, молодец. Давайте, jáne. Kettik, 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 jigitler. Давайте. Búgin ot degen strim boladı ǵoy. Давайте, давайте, layk basıp, qollap otırǵan bárshege raxmet, jigitler. Kanalǵa aǵza bolıp qoyıńlar, ya. Házir de 1700 ge jetip alsaq, сразу sizler ushın RP, jigitler. Kanalǵa aǵza bolǵan bárshege raxmet, jigitler. Давайте. Qansha boldıq búgin? 1700 bolsaq, сразу, jigitler, RP. Чё там, jigitler, давайте, и 22, 15, давайте, как? 22, 20 da start, jigitler, давайте, давайте. Bizlerdi ayaq astınan batırıp kete ber, jigitler. Arqayın bolıp qalmańlar, ya. Давайте, давайте, kettik, jigitler. Чё там, чё там, чё там, чё там, чё там, чё там? Jaqsı, raxmet. От души, от души, от души. Голосование otır ba? Голосовать etip otır, ózimiz senatorman. Kettik, kettik, jigitler. Ha, 114 pa, 117 layk, ya? Senator qosıladı bizge. 2680 bir zat qoy, jigitler. 2700 aǵayin bolsaq, сразу RP. Давайте, búgin qılıp jiberemiz ba? Doslarıńızǵa, как aǵayinlarıńızǵa strimdi tarqatıp, jigitler, ya. Давайте, layk basıp jiber. Erteń mına jaqta Qaraqalpaqstanda, jigitler, kibersportta ósip otırıptı dep, ya, jigitler. Давайте, kettik. Házirde 50 игрок, 22, 23, 17, 23, 20 da start, jigitler. Ket, ket, ket. Ekinshi match Miramar, ID 638 51 68 1 1, start, 23, 20. Давайте, kettik. Давайте, давайте, jigitler, 2 minuttan keyin start, сразу. qansha igrok jıynalıwına qaramastan, именно biziń qollawshılarımız, igroklarımız barlıǵı frakta, jigitler. Давайте. Hám de óziniń отдельный qollawshıları da bar. Pablik oynamasa hám именно strimge kelip qollap ketetinler bar. Raxmet, jigitler. Давайте, давайте. Ё-моё, Unity, SP Rich, Alpha, NFT, Erko, aha, Alpha, Kings Power, FX, NKS, Karolina, aha, S4S de bar, PG bar, NKS Nukus Family, 95 region bar, KR bar, SX bar, KR, NKK, PTG Patriot Gaming, VIP bar, как, Hunterler bar, XS bar, VCF bar, ZV, Simple, aha, Neptune, XP, Hurricane, KR, bári, barlıǵı bar, jigitler. ID kod qayerde jazadı, jigitler? ID kod joqarıda, ekinshi match, ID как? Ekinshi match, Miramar, 638 51 68 dep tastalanǵan. Start 23:20. Lobbiǵa kiriw ushın, jigitler, mında tastaldı, taǵı tastaldı sizler ushın. Давайте, kiriń. Чуть-чуть waqıt qaldı, ya. Давайте, давайте, jigitler. Ket, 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 tezleteyik, qáne. Так, Livikte bir jiberse, brat. Давайте, parqı joq, jigitler. Livik bolsa, Livik bizge. Qızıq emes, это как нормальный barlıǵı. Чё там, чё там, чё там, jigitler, давайте. 75, да, jaqsı. 76. Давайте, kiriń, jigitler, a. Sizlerge 2 minutlıq videorolik qoyıp bereyinshi, jigitler, da. 1,5 minutlıq qoy. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиянı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz, regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız, sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńдар, oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńдар, sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız, сразу boldı, sende de bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańдар, oń jaqtaǵı tórtburıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz, sonı qarap alıńдар, durıstap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańдар, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйларıń segiz golos bere alasıńдар. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Так, jigitler, boldı ǵoy, jaylasıp boldıńlar ǵoy da? Давайте, давайте, kirip boldıńlar ǵoy da? Так, bizde 95-lerdiń slotında bir adam tur. 95 dep, jigitler, qara almayman ǵoy. 95 barlıǵı ornında ǵoy. 82 игрок, júdá jaqsı, jigitler. Это как нормально. Barlıq igroklarımız kirip boldı, ya? Давайте, kettik pe? Так, jigitler, Livikte, Quday qálese, jiberemiz, jigitler. Давайте, как, házirge matchtı baslasaq, qáne, bárshege úmit. Jaqsı oyın kórsetip ot, jigitler. Ot, toqtań, toqtamaǵan, jigitler, ketip qaldıq qoy. Endi basıp qoydıq qoy. Bárshege úmit, jigitler. Qızıp turǵan oydańızdan, jigitler, janıp turǵan oydańızdan bir kórsetiń qáne, igroklarımızǵa, qollawshılarıńızǵa. Qollawshılarıńız sizlerdiń de jáne ósip baradı, jigitler. Hár bir komandanıń óz qollawshıları bar. Sonı именно sizlerdiń oyınlarıńızǵa qarap otıratınlar da bar, jigitler. Давайте, qızıq oyınlardı kórsetiń. Janıp turǵan oyınlarıńızdı kórsetiń qáne, jigitler. Нормально, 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 jigitler. Так, jigitler, bárshege úmit al. Ё-моё, давайте, samolyot. Samolyottan, jigitler, qaysı igroklarımız qay jaqqa túskenin kórip baramız, ya. Так, jigitler. Assalawma áleykum, aǵa, qanday? ID qanday? Birge oynayıq. Так, oynaymız, jigitler, Quday qálese. Házir de ózimniń kommentatorlıq, jigitler, jumısın alıp baratqanım. Házir de prakta oynay berińler, birge aralasıp, jigitler, ele oflayn turnir qılıp birge islesemiz. Azǵana qalıp turıptı, jigitler, azǵana. Házir de Kerisport, Qaraqalpaqstan barlıǵı zonaǵa túsip ketken ǵoy, jigitler. Ё-моё. Barlıǵı zonada, aldın zonada sırtında túsetin edi. Игroklarımız barlıǵı. Flemi házirde 757. Flemi, NKK, Uluǵbek, Genjeev, PJ, Melo. Так, Kibersport, Qaraqalpaqstan. Házirde Tarmay, Qara, Arab, aha. Qalay bolıp ketti, jigitler? Arab, Fari, Liza. Давайте jáne. Ster, Kaptain, Uzbekov, Crazy, Strach, Avenger, Not King, NKK. Так, jáne de Strach, Crazy, Kaptain, Strach, Uzbeki, S4S, da. Jama, Unity, Revenge, Crazy, Strach. Давайте. Давайте jaqınnan kóreyik, qáne. Так, jigitler, házir kelip atırǵan bárshege xosh keldińler. Давайте, igroklarımızdı qollawda sizlerge iltimas etemen, jigitler, usınıs etemen. Давайте, kettik. Igroklarımızdı qollap, layk basıp, komment jazıp, óz qollawlarıńızdı bildirip ketseńizler boladı. Jigitler, bul Qaraqalpaqstan Kibersport, jigitler. Qárekeń kiber igrokları, qaraqalpaqsha strim. Bizde ósiwde 757, Flemi. Давайте, давайте. Uluǵbek, Lizzo, Fari, Arab. Давайте jáne. Ena, Not King, Star Captain, Evil Avenger. Так, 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 давайте, Captain, давайте, давайте. Так. S4S. Так. Ster, yaǵnıy Ster 3 degeni, jigitler. Street 3, úshinshi kóshe degen komanda. Bul jaqta S4S. Bul jaqta Uzbekov. Anıǵıraq aytsaq, jigitler, 11-komanda hám de úshinshi komanda qarsılas bolıp atırıptı házirde. Так, Ilya M16 menen. Bunday bildirtip qoydı. Uzbekov, S4S, bul jaqtan basqa komanda da qarsılas bolıp atırıptı. Так, Montenegro. Jaqınıraq usaydı. Simple. Kosko. Еба, нок. Нок, что ли? S7. FX Swan. Давайте, давайте, jigitler. Kanalǵa aǵza bolıp qoyıńlar, ya. 2700 bolsaq, сразу RP, jigitler, sizler ushın. Házirde 11den adam qaldı, jigitler. Házirde jáne de FX, Elkos Family, FX degeni. Yes, 7 minus. FX ruwxı tárepinen. Jáne de. Qay jaqta fight? NKK. Tak, odan keyin, jigitler, bizde eń arzan, eń tez, eń isenimli, eń berekeli yus bizde, jigitler. Adaspańlar, ya, aldanıp qalmawdıń eń jaqsı sheshimi, именно bizge kelesizler. Salıp beremiz tez waqıttıń ishinde. И потом sizlerge как корейский PUBG-qa da yus salıwǵa boladı, jigitler. Kelesizler. Buǵana salıp beremiz. KK RP, jigitler. Kishkene, qádimgi 50-lik RP. Leyzel óz oyının kórsete aldı. Straight 3. Evil. Yoldan men qarsı. Tak, jigitler, PUBG-da endi sala alamız. Sizge qaytıp salıw kerek bolsa, jigitler, bárin salıp bere alamız. Arqayın kelip xabarlasa berseńiz de boladı, jigitler. 100% isenimli, именно qaraqalpaqpız. Qálegen waqtıńızda nomer beremiz. Sol nomerge arqayın qálegen waqtıńızda baylanısıp, sorawlarıńızdı berseńizler de boladı, jigitler. Copy Gaming, Quad, Gucci, Alina. Aha. Qarsılaslar, jigitler, bul jerde kúshli qarsılaslar boldı. Fantaziya. Unity Bomb. Давайте. Что там, jigitler? Давайте. Assalawma áleykum, aǵa. ID qanday, bir oynaymız, jigitler. Quday qálese. Давайте, bársheńizge. Endi kelip otırǵan jigitler, bárshege assalawma áleykum. Xosh keldińler. Что там, что там, что там, что там? Asan, и VCF ta bar. Batur Gaming Full sıyaqlı. Aha. Bul jaqta alfa igroklar da bar. PG bar. SX 95 region. NKK, KR da, da, 95 region jáne bar. Biz bul jaqta Juzelina, shashlaring tashadi. Как Anjan, Fantaziya. Qayaqta júrip fayt qılıp atır. Bir jerde что-то taba almay atırman ǵoy. Это как? Да, bul jaqta taptım. What? Kings Power hám de 95 regionda fayt bolıp atqan sıyaqlı, jigitler. Úsh komanda, 32 igrok. Quad. Sheshiwshi jaǵday 1ge 2. 95 region. Kings Power. Ekewinde jigitler final qatnasıwshıları bul komandalar. Reakciyaǵa toy bolǵan komanda igrokları. Hesh qanday sóz bolıwı múmkin emes. Moloch sál anıq. Да, 2ge 1 qıyın jaǵday boldı. Degen menen 95 region 2ge 1. Igroklar sanı kóp bolǵanı ushın únemli-aq paydalana aldı bul imkaniyattan. Keyingi faytta házirde Unity, Revenge, MTX, Jama. S4S, Crazy, Uzbeki, Captain, Strach. S4S Crazy. Yo. Так, faytta jeńiske eristi. Так, jáne Unity. Revenge. MTX Jama minus. Házirde VCF Esport, Strach, Nokos. VCF Esport. Давайте, давайте, давайте. Retro Gaming de bar. 95 King. 8 kill. Давайте, давайте. Aha. Молодцы. Yaq, sál anıqlıq jetispedi. VCF Esport edi olar. NFT Strach. VCF Esport igroki Nokos hám de 95 region King. Bul bizlerdiń jigitler legendarnıy komandalarımız. Sulıw oyın kórsetti házirde. Patrick Gaming de jaqın óz-ara. Al bul jaqta Aslan, KZ, SX Premium 95 regionda jáne bir igrok bar. Bizge kórinip atırıptı. Bul jerde King bolsa jalǵız. Ortada dvoe igrok, i bul jaqta 1ge 2 jaǵdayda. Sher. Da, minus. Sherdiń óziniń bólek problemaları bar. Kingtiń óziniń bólek problemaları bar, jigitler. Aha. 10 komanda. 26 igrok kórip turmız házirde. Aslam. Bul jaqta 95 Esports, Ray King da. King, Sher, Monster, Abu Gold. 9 kill. Házirde eki igrok qalıptı. Давайте, King, King, King. Da, jigitler, bul dem siyrek kóriniw sebebi bizler nabyudeniemiz, baqlawdamız. Sol ushın solay kórinedi bizge. Al bul jaqta Sher. Aslı. Oy, oy, oy. Turǵanda jalǵız házirde 1 sekund ózi táǵdirin sheship jiberer edi KSCERATO. Давайте, давайте. Aha, bul jerde 95 Region alǵa menen zonaǵa jeńildi. Da, ekewi bir-birin qulattı jigitler de. Zonaǵa ólgen joq. Patriot Gaming zonada full. NKK bar. Kers, AP, Amerikanov bar. VCFS Sports bar zonada. Bizde qaysı komanda, jigitler, kórip turǵanıńızday. 5-shi, 19-shı, 18-shi, 17-shi, 12-shi komandalar. Házirde raxmet. Нормальный fight. Jaqsı, VCFS Sporttı jawılıp ketipti jigitler. Asıqpay júristiń ózi úlken qáteshilikke alıp keldi. Kiyar, Sapi, Amerikan, Sola. KP, Hurricane 94. Axmetov, Erlan, Multik. Multik te, Multik. Sala, Patriot Gaming, Ǵaybol, Dáwran, Sala, Repo. Hajime. Давайте Камка, Patriot Gaming. Komanda, 13 игрок. Давайте, jigitler, hesh qanday sizlerden, jigitler, layk-mayk soramayman. Давайте, aldınnan sorayın sizlerden. Házirde oyın tawsılaman degenshe, rezultatlardı sizlerge aytıp tanıstıraman degenshe. Давайте, 150 qılıp layk qılıp turayıq, jigitler. Давайте, doslarımızǵa tarqatıp, komment jazıp, qollaw jazsańızlar da, layk basıp qoyǵan bolsańızlar, úlken raxmet. Komment jazıp qollap otırsańızlar, kanalǵa aǵza bolıp qoysańızlar, это как ele de doslarımızǵa jetip baradı, aǵaylarımızǵa jetip baradı, jigitler. Давайте, kettik. Qollap otırayıq. Bir, как 2700 aǵayin bolsaq, ARP, jigitler, сразу. Hár 100 aǵayinde ARP bizde. Patriot Gaming turıptı. NKK bar, sol 100 KP bar, PJ bar. Bul jaqta Hurricane. Qanday, jigitler? Oyın boldı bul, ya. Monato, Monato ortada. Ekinshi komanda. Házir ózińe qıyın boladı. Dáwran. Sala, Repo. Kamka. Ubaydulla. Давайте, давайте. Endi. Nok. Ubaydulla edi. NKK. Biziń legendalarımız, kibersport sheberleri házirde Ubaydulla. Давайте. Kamka. Hajime házirde minus. Ele sizler jaqsı oyın kórsete alasızlar, jigitler. Arqayın oynay alasızlar. Kamka eki kill, Ubaydulla bir, Hajime bir. 4 kill. Давайте, как МК basın ótkiziwge háreket etejaq. Да. Jaqsı. Úsh komanda bizde. 5 kill. PG. Erlan, Raxmet, Patriot Gaming Full, Kamko, NKK bar, PG bar, Patriot Gaming, NKK Team, Patriot Gaming, Panda Gaming. Usı jerde qol qolına qaramastan, nok qabıllap aldı. Óz jerden minus qabıllap aldı Patriot Gaming. Juwap qaytarmasa, ahwal qıyın. Eki jaqtan eki komanda qıynap taslawı múmkin. Solay. Patriot Gaming jigitler, топ 1. Brat, dinozavrden qoysa Erangel. Boldı, jigitler. Erangel. Keyingi karta tiriletin Erangel. Dinozavrda oynaymız. Kelistik pe? Jigitler, sonda oynaymız ba? Так, Repo, Sala, Davran, Vaybl. 6 kill. Patriot Gamingten топ 1. Ajime, Kamka, Voydla, топ 2-de. 7 kill. Jaqsı, jaman emes. Zor. Erlan, Mutik, Mutik, Raxmetov, 6 kill. Raxmetov ayaq júr, топ 5 kill, men топ 3-te, zor. Karapi, Amerikan, sol, 100 QP, Qareken 94. 6 kill, топ 4-te. CF Esport Nukus, NFT Strach, 1 kill, 95 Region топ 6. 10 kill, топ 6, jaqsı, SX Supreme Aslam. Juzelina, shashlarıń tasta degen игрок, házirde 5 kill, топ 7-te. Unity Ruxlara, Ilxambek, Uzanjan. 5 kill, топ 8-de. Liza, Fari, Arab, Tarmay. 4 kill, топ 9-da, топ 10-da Alfa игроклары. 0 kill, Unity топ 11-de 0 kill, S4S топ 12-de 5 kill. Pigami Goshi. Aha, Quad, Alina. 2 kill топ 13-te, топ 14-te. Kias, Psix, топ 14-te 3 kill. Shark, Samus, Neptune. 0 kill, топ 16. Next, FX, Mercy, Son. 6 kill, топ 17. Ena, Straight, Evil. 2 kill, топ 18-de Flemi, PG Melo, Enka Kolobek, 3 kill. Топ 19-da Victor, Unity Kroll, Shahzodbek, 1 kill. Топ 20-da ZV. 4 kill. 21-orında Shutnik, Power, 0 kill. Dem World, Strach, 0 kill. 23-orında BCF Esport, 1 kill. 24-orında bolsa Hunterler, 2 kill. ERK, Wolves jáne Qasqırlar, Mızar Republic of Karakalpakstan degen komanda. 25-orında Aynazar, 0 kill. Repo, Sala, Davran, Ǵaybıl. 6 kill. Топ 1. Tuwıqlaymız, jigitler. Чё там, чё там, jigitler, dawıs bereyik qáne. Qaysı? Qaysı kartada oynaymız, qaysı zatta oynaymız, jigitler? Давайте. 95 Sher, eń kóp kill qılǵan игрок, 6 kill. S4S Crazy, eń jaqsı игрок, и Repo, eń aqırı kill alıp komanda ushın топ 1 alıp bere alǵan игрок. Так, odan keyin, jigitler, sizlerge iltimas bar. Давайте, házirde Titan Gamingqa dawıs berip jibereyik, házirde, jigitler. Turnirde, как, мировой turnirlerde, jigitler, finalǵa, именно oyınǵa kiriw ushın нормальный dawıs jıynaydı, и sodan keyin turnirge shıǵadı. Sizlerdiń de erteń aldıńızda shıǵadı, jigitler. Qanshelli oyınnan, qanshelli kiber игрок bolıń, ol qızıq emes. Так, sol gezde bir-birimizge поддержка, jigitler, usı bastan baslasaq zor boladı. Давайте, házirge sizlerge kishkene 1,5 minutlıq videorolik qoyıp beremen. Sonıń ishinde qalay bir adam segiz dawıs jıynay alıw fishkası bar, jigitler. Давайте, házirde 6 minut qaldı, jigitler. Sonıń ishinde úlgerip qalayıq. Давайте, baspaǵan jerlerińiz bolsa, sonı úyrenip alıp, jigitler, promokodlar bar, solar arqalı 6, sol, endi 12 degenmen, jigitler, 12den óte bir kúnge esaplanadı PUBGde báribir. Давайте, sizler úlgerip alasızlar. Segiz dawıs, segiz dawıstan arqaysımız berip jibereyik Titan Gamingqa. Sizler menen birge qarapayım komanda ǵoy, bul da Qazaqstan. Как именно kibersportta, именно, jigitler, biz sen wálayat и rayonlar uzaq bolıp kórinedi ǵoy, 1 saat, 2 saat. Именно kibersportta Qazaqstan hám de, jigitler, bir adım jer bolıp ǵoy, bir adım jer bolıp bizge kórinedi. Именно kibersport basqa ellerdi bizler menen jaqınlastıradı, jigitler. Хотя бы kibersport bizde. Хотя бы ózimizdi, elimizdi tanıtamız, jigitler, birge. Давайте, qollap, házirde sizlerge 1,5 minutlıq rolik qoyıp beremen, ya. Sonı, sol arqalı fishka bar, sol arqalı dawıs berip keteyik, jigitler. Именно Titan Gamingqa. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekteriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиянı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńdar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńdar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, sende de bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańdar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńdar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańdar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńdar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańdar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańdar, durıstap tıńdap alıńdar. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиянı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńdar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńdar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, sende de bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańdar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńdar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańdar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńdar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar, Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMWǵa júldeme alıp bereyik, jigitler, от душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńdar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńdar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, sende. Так, jigitler. Brat, qızıq bolmaydı, á? Qızıq boladı ǵoy, jigitler. Давайте, Erangel dinozavr menen qırayıq, qırlayıq qáne. Sizler menen, jigitler. Это пранк, давайте. Как, ne desem boladı, jigitler? Давайте, bir jıynalıp jibereyik, jigitler. Men barǵa, onesi bola bersin. Так, qáne kim bar поддержкада, jigitler? Joq, sol ǵoy, jigitler. Kim bar Qaraqalpaqstanda, jigitler? Поддержкада. Ózimizde, ózimiz. Давайте. Kim bar qáne? Ayırıp jibereyik sál, jigitler. Boldı ǵoy. Jıynalayıq bir qáne. Давайте, kim bar eken, jigitler, kóreyik qáne. 140 layk. Давайте, 150 qılayıq qáne, birge. Давайте, bárimiz. Это как? Ha, biriksek, jigitler, biriksek, это sizlerge подаркım bar. Нормальный подарок. Давайте, давайте. Ha, sizlerge mınanday, это, как, jáne mınanday подарок bar, jigitler. Именно erteń ashıqlayman. Как, 100 adam qosıp, Telegram kanalǵa ne? Telegram gruppaǵa 100 adam qosqanda mınanday qılsańızlar boladı. Máselen, hár qanday joralarıńızǵa aytıp, 20-20dan, как, bes aǵayinińizge aytıp, eń ańsat jolı, jigitler. Bes adam, bes aǵayinińizge aytıp, 20 adamnan qostırıp, и 100 adam qostırasız ǵoy, и потом 100 adam boladı. Soǵan bir nomer alıp qoyasız, boldı. Именно sizlerge qansha nomer alsańız, sonshelli imkaniyatıńız asadı, jigitler. Easy ǵoy, jigit. Jaqın doslarıńızǵa, mektep tarqap ketpey turıp, и universitet, basqa jaqlarıńız tarqap ketpey turıp, doslarıńızǵa aytıp-aytıp qostırıp alıń. Это bolmasa qıyın boladı, jigitler. 10 RP. Bolmasa, как, mınanday ǵoy. 355 UCdan 10ı, jigitler. 10 dana. Bolmasa, 50 mıń somnan, jigitler. Yaǵnıy, общий summa 50 mıń som qoyıladı. Qanshelli aktiv bolsańızlar, jáne qosıladı ol, jigitler. Erteń ashıladı, ya? Давайте, jigitler. Házirde, házirgi oyındı búgin qızdırıp alayıq. Давайте, kettik, 150 qılayıq qáne, birge. Давайте, biziń legendalar qayda? Kettik, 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 jigitler. Это qızdırıw kerek. Давайте. Чё там, jigitler? Qayaqta biziń legendalar? Давайте, kettik. Чё там, Qaraqalpaqstan bar ma, jigitler? Ne boldı? Давайте birge qáne. 150 layk bolsaq, jigitler, baslanadı. Ol sizlerdiń qollarıńızdan easy, jigitler. 200 layk dep basıńızdı qatırıp atqan joqpan, jigitler. Qollarıńızdan keletin zat aytıp atırman. Какой-то 10 layk, jigitler. Давайте kettik, birigip kóterip jibereyik, qáne, aktivte. 141 boldı. Давайте kettik. Men sizlerge isenemen, jigitler. Давайте kettik. 150 layk и потом keyingi match. Давайте, 143, jigitler, 150. Easy, jigitler. Qollarıńızdan keledi, ańsat ǵana ol, jigitler. Men sizlerge isenemen, jigitler. Давайте, kettik. Waqıt ketip atırıptı, ózimizdiń waqtımızdı ózimiz alıp, jigitler. Давайте, kettik, birge qáne. Qaraqalpaqstan ǵoy, jigitler. Qáne, doslar, Qaraqalpaq sıyla, komment toltırıp, layklardı ayamay basıp taslayıq. От души, Abigar. Давайте. Bek MVP, qazan basına layk ayttım. Layk ayttım. Bek MVP, от души. Давайте, давайте, jigitler, 150. Kettik. Ну чё, арабы подключились, до этого сейчас отрыв надо потянуть, я узбеков потянул, кыргызов потянул, казахов. Я всех объединяю, брат. Чеченцев хотел потянуть, они чё-то. Ну, этот, ночью, короче, арабы потянутся. 100%, да, короче? Да, да. Арабы сейчас кыргызов. Сайлау деп дейді ғой, ебать. 144, jigitler. Давайте, 144. Kettik, easy. 150, jigitler. Давайте, kettik. Это нормальный контент болады, jigitler. Нормальный стрим, это sizler menen birge. Barlıǵı zor, jigitler. Barlıǵı ot boladı ǵoy. Да, jigitler, ay, mına layk basıp, qollap, mınanday otırmasaq, jigitler. Ózimizdi kótermesek bar ǵoy. Это qurıp otırǵanımızdıń túk paydası joq, jigitler. Давайте, ózimizdikin ózimiz kótereyik. Это как bolmasa, jigitler, именно, давайте. Как? Strimdi óshiremiz, jigitler. Давайте. Onday нахуя kerek, jigitler. Otıra bersek óytip. Так, jigitler, это basayıq, basayıq. Так, endi mına jigitler, sizlerden layk soraǵanım sebebi, это просто так лайк, это просто, jigitler, bul laykta turǵan heshteńe joq. Это sizlerdiń bar ekenińizdiń belgisi, это как bizler barmız dep. Kózben mınanday, jigitler, это bizler barmız degendey reakciya bildiresizler ǵoy, это layk penen bildiresizler da, jigitler, это sizlerdiń barıńızǵa qarap, bar ekenlerińizge qarap, basqa ellerde, tamaǵım awırıp qaldı, jigitler. Basqa eldegiler de, это sizler menen qatnasıp baslaydı, jigitler. Birigip baslaydı. A bolmasa, jigitler, ózińizdi ózińiz qollamasańızlar, ózińizdi ózińiz sıylamasańızlar, hesh kim de, hesh kim, jigitler. Hesh kim de Qaraqalpaqstan joq вообще так, jigitler. Sonday boladı. Nege ana jigitler, anday videorolikler qoydırıp, anday ne qılıp atırman, jigitler? Это Titan Kazanbas penen, jigitler, это Titan Gaming penen qatnasıp atırmız, это уже basqa da eller menen, streamerler menen qatnasıp atırmız, jigitler. Это как ele aldında bar, jigitler. Barlıǵın kórsetiwimiz kerek. Biraq hesh qanday именно ózimizdi, jigitler, auditoriyamızdı kórsetip, ózimizdi ózimiz sıylap, это layk basıp, как qollamasaq bar ǵoy, jigitler. Hesh qanday, hesh qanday, hesh jaqqa, jigitler. Máselen, именно, máselen, jigitler, ózim basımda bas bolıp turǵan bolsam házir usı jerde. Máselen, awız salıwǵa, это как mınanday, mınanday bar dep aytıwǵa uyaladı adam da, jigitler, adam degen. Давайте ózimizdi sıylap, ózimizdi kótereyik, и потом arqayın смело baratın bolayıq ta, jigitler. Давайте kel mına jaqta, это Qaraqalpaqstan kibersport, mına jaqta rawajlanǵan, это mına jaqta sıylasıq bar dep, ya, jigitler. Sıylasıq bar, kóz tiymesin, biraq qollaw qáne, jigitler, поддержка qáne, óz-ózimizdi qollamaymız ǵoy. Ne bolıp ketti ózi? Это qalay, jigitler, qalay bet salıp baramız odan keyin, jigitler? Давайте mına jaqta, давайте kel dep, qaysı, qalay ol, jigitler? Bolmaydı ǵoy. Это óskennen keyin нормально ósiwimiz kerek ǵoy, это поддержка berip bir-birimizge. Так, sizlerdiń aytqanlarıńızsha, jigitler, dinozavr. Это sizlerdiń bar ekenińizge isenip, jigitler, bas, именно házirde Kazanbas hám, jigitler, Titan Gaming ushın bas salıp, именно mına jaqta Túrkmenstan, mına jaqta Arabstan, mına jaqta даже Mongoliya, это как bári qollap atırıptı, jigitler. Именно olar da isenip atırıptı bizge. Это Qaraqalpaqstan mına jaqta bar dep. Qaraqalpaqstan degen gezde именно sizler, jigitler, bul jerde otırǵan barlıǵıńız. Eń aldı YouTube kanal именно bizler, biraq onı дальше kóteriwimiz kerek. Это как sizlerdiń, jigitler, именно sizlerdiń поддержкаńızǵa isenip otırman, jigitler. И bolmasa, нихуя как стрим baslamaǵan bolar edim. Sizler de bar ekenińizdi bildirińler, jigitler. Давайте, смело, chatqa jazıp toltırıp otırmaysızlar ma? Ózińizdiki ǵoy. Mańlayımnan bitken óytip, и так, так, bizge ózimiz qaldı ǵoy, jigitler. Bul Dina kerek emes. Dina, именно Dina menen oynap kórińler, jigitler. Dinozavr menen tirilip, ház etip, óytip, búytip. Потом Miramar oynaymız, jigitler. Давайте. Именно Прага oynayman dep, dinozavrda как Erangel, qádimgi óz publiktiń kayfınan da qalıp qoyǵanlar bar. Ayde, jigitler, kettik, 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 kiremiz. 699 55 13. Bir, start. Jigitler, usıdan keyin qalay, qaysı streamerdi ákeledi dep oylap otırsızlar, jigitler, ya? Usınday otıra berseńizler, jigitler. Hesh qanday streamer kelmeydi, jigitler, usınday otırsańızlar. Qalay ákeleseń, jigitler? Bolmaydı ǵoy, как aytqan awızdan uyalıw kerek ǵoy, jigitler. Anaw kele ma, mınaw kele ma? Sizler qollaǵanıńızdan keyin, ózińizdi ózińiz jandırıp taslaǵanıńızdan keyin keledi, jigitler, hámmesi. Ya, mına jaqta kibersport bar eken ǵoy, deydi, jigitler. Oy, бесплатный laykqa qıynalasań, jigitler, nege? Raxmet, raxmet, jigitler, поддержка ushın. Da, jigitler, qollap atqanlar bar, dushı, Volk. Raxmet. Так, aytıp atırman, jigitler, любой jerge barıp, давайте bizler mına jaqta поддержкадамыз aytqan gezde, это как поддержкадамыз degen gezde, -мыз degen qosımta, это как sizler ǵoy, это xalıq degen sizler ǵoy, jigitler. Это как sizlerge isenemen ǵoy, постоянно. Sizlerge isenemen ǵoy. Давайте тупить etpew kerek ǵoy, поддержкада bolıw kerek ǵoy, jigitler. Qaraqalpaqstan никогда, jigitler, usınday otıratuǵın bolsańızlar, óspeydi. Поддержка bolmasa. Dawıs, dawıs bar, jigitler, dawıs saz. ETK kirip bolıńlar. Start, jigitler, сразу. 00:30 ba? 3 minuttan сразу start, jigitler. Нормально. Давайте. Waqıt qoyılǵan ǵoy. Это как, barlıǵına qarap kontrol qılıp, jigitler. Давайте. Dawıs bári saz, fina, frina, чё там? Keldiń be? Assalawma áleykum, bro, harmań jaqsı. Wa áleykum assalam, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Raxmet, sizlerge áwmetler, oyınshılarǵa удачи, да, raxmet. Qollap atqan jigitler bárshege raxmet, fina, frina, xosh keldiń. Biziń legendalar jigitler endi kirip baslaydı. Давайте, dawıs bar ǵoy. Это dawıs нормально. Так, так. Ol sóylemey atqanım ǵoy, jigitler. Нормально, нормально. Jańaǵı, именно, jigitler, jańaǵı jerge именно basım awırıp qaldı ǵoy. Чё там, layk basıwǵa, jigitler, bilmeymen, ana. Sonsha adam otırasız. Layk basıwǵa qıynalıp qalasız. Awır ma sonshelli? Tak, jigitler, 00:30 dep edik, ya. Prostoy, ne zat, shorlatıwshılar boldı ma? Da, jigitler, shorlatıwshılar. Вообще-то shorlatıp jiberdi, layktan shorlatıp jiberdi kótinde, jigitler, igroklarımız. Ne bolıp ketti? Laykta qıynalıp basatın boldıq ǵoy ózinde. Laykqa qıynalıp qaldı balalar. Tak, sol aqırǵı match, jigitler. Sonsha, jigitler, jazıp jiberseńizler, дальше dawam etedi. Как mende, jigitler, именно mende желание qalmay qaldı, jigitler. Как sizlerdiń qoldan, jigitler. Ne ǵoy? Ot ǵoy. Kóreyik qáne. Menimshe, usı match, jigitler, aqırǵı match. Это как házirde. 699, 55, 13. Давайте kettik. Ay, mınaw jigitler dinozavr da. Dinozavr. Чё там, чё там, jigitler, давайте. A, просто emes, mına dinozavr, jigitler. Ебать, mınaw нагрузка beredi что-то bizge, nege? Да, обновление нормально keldi ǵoy, biraq. Biraq ne mına dinozavr, jigitler, ne qıladı eken? De. Так, jigitler, qayaqqa kim túskenin kóreyik, давайте kartaǵa qarap. Tak, tak, tak. Ya, ya. Ok. Давайте, давайте. Так, bizde jáne. Ruxamızdıń bári usı jerde. VCF Esport, Legenda top, Legenda top, nok, VCF Esporttan Jasik. Komandalar sındırıwımız kerek. Tak. Чё там, чё там, чё там degen tekstura ǵoy, jigitler, bul. Sala. Unity, Krypton. Krypton, Rap. Tak. Sala. Davran. Tak, давайте, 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 kóreyik. Jaqsı. Ебать, usı jaqta eki tekstura shashıp qoydı ǵoy. Unity, ZV qarsılasıwı házirde. Jaqsı. Minuslar bar. Aha. Zava. Aqırı imkaniyat. Imkaniyat Imannıń ózi. Jaqa. Krypton, Unity. Altı kill. Sala, Rayko. Nok. Что-то Jaxa. Fayttan jeńiske eristi. Fantaziya, jáne. Jaxa, Jaxa, Jaxa. Unity. Bul da nok. Ayırım joqlar endigide Patrick Gamingde nok bar. Tuwrı jolda, bul jaqta Jaxa. 14 komanda, 37 igrok. Unity, bum. Kosko, Jaxa, Simple, Neptun. Kola, kola, ещё, давайте, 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 fight kerek. 94. Úsh kill. Esep Esport. Legenda Top, VCF Esports, 3 kill. Tak, barlıǵı zonaǵa kirip keliwde. Zafa, Alina, Alfa. Bar bizde Alfa. Rametov, Motik, Alina, Unity. Fari, aha, Lizo. Fari, Kral, Fari, tak. Jáne. Unity Bomb. Revenge, Fantaziya, Krypton, Unity, full, altı kill. Jaqsı formasın kórsetip atqan sıyaqlı bizge. Ya, barma. Zava. Bes. Tak, Unity. Ya, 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 áwmet jetispedi. Revenge'ke. Jaqsı. Ne islew kerek, ne islew kerek, ne islew kerek? Oylan, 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 Jaxa. Barlıǵı saǵan baylanıslı. Jaxadan nok. Qabıllap aldı Revenge, házirden nokqa ushıratıldı. Fantaziya, i bul jaqta jáne Krypton. Eba. Zava. Tolıqlay. Jolǵan sıyaqlı edi, biraq Jaxa qaytıp keliwde jáne. Qaytıp keledi. Srazı keldi ǵoy Jaxa. Ne, bas et, bas et, bas et edi. Давайте, давайте, Jaxa. Чё там, Sabır degen bergen ba deymen Sabırdan Jaqıǵa. Unity. Fantaziya. Sabırdan bergen eken da. Uy, tura beredi ǵoy bular. Bul jaqta Kingspa, Ájapa, Akmatjan Sola, Karamadin, Alfa 104, Alfa 199, eki kill. Joq. Tak. Uy, Alfa bir. Что там, úsh kill. Jaqsı. Bir komanda. Давайте, давайте, jáne Dilsha. Mulchik. Panda Gaming. Jex Hunterler. Welcome back. Aha. Eba, onda qıynay berme. Ózbekstan. Mana qurttı ǵoy. Yaralıq. 14 kill. Multik.